Okay, kardom don marli atum. Neli lake Klarbong Tisso, nanglitum non neli YouTube channel langbom lake Klarbong Goods Life. Pachu video abangke copyright kosonsi kevang ma lapen kopima, lasi thanlo pini abangke ako YouTubers aphanlo, lasi tame lap mate non YouTube keklem akimi atum aphanlo. Itum Karbi atum ke penang ke main ke vlogs channel si kekhuli ke-ong lapen vlogs channel mate ako exploring mate moto vlogging lahai si keklem ke-ong. Monit aphan ning parong aphan ke vlogs keklem atum ke scenery hai tuli nangkok. Laso scenery ahut abangke lun thap nangkok. Vlogs keklem atum abangke lun le thapthe pulote monit atum ke kelang aning arong detlo. Lasi copyright pavangvedet aphan laso lun kopi alun si jok nema, laso adim alam than sinang. Lasi chethan damde aphrang kanghon pen di channel seme nang subscribe tha. To, tangte video le pangcheng nang. Non abangke nangtum mobile che-olai non, lason Android mobile. Ke nangtum jongsi YouTube account create alo lapen link alo pulote nangtum Chrome browser app che-olai non, neli dak screen recorder pavangdetpo. Tangte. Te. Nangtum ladak Chrome browser che-olai non. Chrome browser che-olai te nangtum ladak mek thom nangji, ladak neli along ke update det lang pusi lason arrow, aki L button si vang longlo, nangtum along ke mek thom si klangpo, ladak bell non. Ladak bell detlo te nangtum ladak desktop site pu theklong ladak, lake ha. Ladak desktop site along tick non, alo te nangtum computer along ason ajat vangpo. Jo, dak zoom seme san medo. Alote nangtum dak search along audio library pu search nangpo. AUDIO LI, audio library lahenlo. Hala henlo jo. Audio library. Anke ladak Chrome on chedam sangkoklo. Oh. Andei, vangpo, vangpo. Jo. Lason henlo. Nangtum audio library pu search te lason vangphitpo nanglitum along. Jongsi nangtum account la Chrome along youtube.com pen ya link alo pulote. Lason ya chevangphitpo, YouTube Studio link alo pulote. Lahai henlo, lahai do-an seme lun lo, ladak nangtum vlogging channel along lun thap pon melo, laso lun seme laso lun thap ponlote nangtum copyright vangvelo. Ajahak alun, English alun lake nangli thap thote ladak ke copyright vangpo, copyright claim, copyright strike seme vanglepo. Seme laso lun na, jongsi nangli hala vlogging kethap along nangli thaplo pulote labangke copyright vangvelo. Ladak nangli jongsi moto vlogging klem, moto vlogging klem ahut ke monit aphan ning parong ahut ke scenery along tuli nangkok. Scenery tuli bom ahut ke lun thapthe te monit atum kelang bor he pu mati dei. Lasi laso ahut lun thap aphan pulote ladak lahai lun thap mo nangli copyright vangvelo. Jongsi dak lahai alun ning dokde pulote te search seme ladak jo arju tha. Dak kaprek kaprek a category dopik jo. Dopik lang jo. Search bom dak jo. Jongsi ako ladak pen ning dokde pulote nangtum dak search filter pu along. Dak search filter pu along search non, alote ladak mood pu do, la mood along lang non, alote nangtum ning kithi alun ya si kar-i ma mate ning karong ma mate ning kachedok ya ma mate inspiration ning parong. Lason a video ya si lang ma. Atho a video kali, alun ya si kiri ma pute ladak lang non, non son ni inspiration si belpo. Jo. Inspiration ladak do-an anda inspiration alun sa selo, rona. Hai ke nangli drone camera dote drone pen bang yang non so ke alun thap thote arju lang mesen pu. Arju thus na. Hai ke moto vlogging ke nangli mepik pik lo hai lo nang ke. Lasi ladak pen search te nangli copyright vangvelo. Jongsi ako nangli alun ning dok mat alun jumisa man download ko pute ladak lo la thujo download la helo, download along dak bell non. Pute alun download ko ke. Helo. Ako ladak pen jongsi nangli ning dokde pute than pen non. Tu pas dam itu. Kala ni phone ma. YouTube along damra. Dak NCS, no copyright sound. Ladak langponnon ladak henlo. Ladak subscribe non 30 million subscriber dolo jo, dak 922 videos tame do. Ladak do-an ave an alun tame nangli copyright abang avelo. Ladak laso alun nangli thapponnon. Jongsi laso alun thappon pulote, accha abangke, anam pinang kor titi tame dak pinangne, lasi hadak description along nangli a-link pipon dun laso alun, laso alun ladak a-channel pensi en, laso ya, anke hatum tame chinipo, ante copyright claims tame abang avelo, lahenlo. Ante nangli tame chinilo. Copyright pavangvedet alun kodak pensi kere ani ma te lahenlo. Hala audio library YouTube Studio ladak search non hadak tame dopiklo, lahenlo. To nangde pini video ke la-ansi kangtonponlo. Kardom.